Okay, so אונז האלטן ס'איז ווי גרויסע שינויים געשען אין פארשטיין די וועלט, ווייל מענטשן נעמען די געדאנקען פון פרענסיס בעיקאן און מ'ווארפט אראפ די יאך פון אריסטו, דער געדאנק אז אריסטו איז ער איז דער וואס פארשטייט סייענס און מ'הייבט אן פון דאס ניי. ס'איז איינע פון די גרויסע געדאנקען איז געווען די געדאנק פון איינער וואס האט געהייסן קעפלער, כ'מיין אז עס איז געווען, איך געדענק, ניין נישט ס'איז נישט קיין חילוק, איינער וואס האט געהייסן קעפלער, און זיין געדאנק קומט, ניין אנטשולדיגט, ס'איז געווען איינער א פוילישע scientist וואס האט געהייסן קאפערניקוס, האט ער געהייסן? און ער האט געטענה'ט אז אנשטאטס דעם וואס מ'האט געמיינט ביז דעמאלטס אז די ערד, Earth, דאס הייסט די וועלט, איז איז אין די center פון די universe, און די זון און אלע כוכבי הלכת און אזוי ווייטער גייען ארום די גייען ארום ערד, גייען ארום די ווי זאגט מען, איך ווייס נישט אפילו ווי מ'זאגט עס אויף אידיש, די globe, די, נישט די universe, אבער די וועלט, די וועלט ווי אונז וואוינען, האט ער געטענה'ט אנשטאטס דעם איז די זון, so אויב דאס איז, so ביז דעמאלטס האט מען געמיינט דאס איז Earth, און דאס איז די sun וואס גייט ארום, און אויך אלע אנדערע, די לבנה מיט די מיט די מיט די אלע planets און אזוי ווייטער, און און אגב, זיי האבן געמיינט אז ס'איז דא ס'איז דא די שטערנס, ס'איז דא די וואס זיי האבן גערופן די fixed stars, וואס איז ארום די universe פון די background, און נאכדעם איז דא Earth, און נאכדעם איז דא די כוכבי הלכת וואס גייען ארום Earth, דאס איז די זון, די לבנה, און Saturn, Mars און אזוי ווייטער. און זיי האבן געהאט א, דאס האט געהייסן די Ptolemaic system, די Ptolemaic system, נאך א א גריכישע philosopher וואס האט געהייסן פטאלעמי, און און דאס איז געווען זיין סיסטעם. ס'איז געווען גאר א קאמפליצירטע סיסטעם, ווייל כדי צו מסביר זיין וויאזוי אלעס פארט אויף די זעלביגע אופן, ווייל מ'זעט דאך אז די זון, ערשטנס די זון גייט ארום יעדן טאג, די זון קומט ארויף און גייט אראפ, so ווייסט מען אז איינמאל א טאג גייט די זון ארום, אבער מען ווייסט אויך אז די זון גייט ארום איינמאל א יאר, מאכט די מאכט די זון א מהלך ארום, so וואס איז פשט אז די זון מאכט די צוויי מהלכים, און און ס'איז נישט נאר די זון, אלע כוכבי לכת מאכן אויך די צוויי מהלכים, האבן זיי געהאט א גאנצע סיסטעם, גאר א קאמפליצירטע סיסטעם, פון cycles און epicycles, ס'דא ס'דא די גרויסע cycle, א daily cycle וואס וואס שלעפט ארום אלעס יעדן טאג, אבער נאכדעם יעדע איינס אליין האט קליינע cycles אינעווייניג, גאר א קאמפליצירטע סיסטעם. קופערניקוס איז געקומען מיט א נייע סיסטעם. so לאמיך זעהן צו איך קען דאס רוקן אזוי. Okay. קופערניקוס טענה'ט אז די זון איז אין די center of די solar system, דאס איז די זון, און ארום דעם גייט ארום Earth, ווי אויך אלע אנדערע אלע אנדערע planets, דאס גייט ארום די זון, און אויך דא איז דא לאמיר זאגן Mars גייט ארום די זון, און אזוי ווייטער, און און דאס איז מסביר פארוואס מען זעט די צוויי סארטן תנועות, ווייל די ווייל Earth אליין it spins, ס'דרייט זיך אזוי ווי א דריידל דרייט זיך עס, און דאס איז יעדן טאג, יעדן טאג דרייט זיך Earth ארום, so ווען דו ביסט אויף Earth מיינסטו אז די זון קומט ארויף און גייט אראפ, אבער ס'איז נישט אמת, ס'איז פשוט ווייל די Earth דרייט זיך, אבער חוץ פון דעם גייט Earth ארום די sun איינמאל א יאר, okay? so דאס דארף מען נישט די גאנצע סיסטעם פון פון circles און און נאך circles, און דאס איז געווען זייער revolutionary אין אין יענע צייט, ווייל מענטשן האבן געהאלטן אז ס'גייט אנטקעגן רעליגיע, און אין די תורה שטייט שוין אז אז די אייבערשטער האט געזאגט השמש בגבעה דום, איז איז זעט מען אז די זון רוקט זיך, און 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 די תורה רעדט פון די זון אז די זון איז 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 שיינט אויף און איז שוקע. און מענטשן האבן שוין געטראפן וועגן צו צו מאכן sense פון דעם אז ס'איז נישט קיין סתירה, אבער אבער למעשה איז געווען זייער controversial, אבער דאס איז געווארן אנגענומען פשוט, ס'האט גענומען א א 100 יאר 200 יאר אבער ס'איז געווארן אנגענומען פשוט אז די סיסטעם, Copernicus סיסטעם, איז סאך א שטערקערע סיסטעם. און נאכדעם איז געקומען איינער א איטאליענישע scientist האט געהייסן גאלילעא, און ער האט שטארק געטענה'ט פאר די סיסטעם, גאלילעא, ניין נישט אזוי שרייבט מען עס, ער האט אסאך געטענה'ט, ער האט געשריבן א גאנצע בוך צו defend ן די סיסטעם אז דאס איז די ריכטיגע סיסטעם, און he got into a lot of trouble מיט די קאטוילישע. זיי האבן אים זייער נישט ליב געהאט, זיי האבן געהאלטן אז וואס ער שרייבט איז כפירה. אבער ער האט אויך, ער איז אויך אויפגעקומען מיט אייגענע געדאנקען. ער איז אויפגעקומען מיט געדאנקען צו פארשטיין בעסער motion, וויאזוי זאכן רוקן זיך און וויאזוי זאכן פארן ווען איך ווען איך שטופ זאכן און ווען איך apply א force. so ביז דעמאלטס האט מען געמיינט, אריסטו האט געהאלטן אז כדי אז עפעס זאל פארן דארף איך עס שטופן, דארף איך האבן א force וואס שטופט עס, און ווען איך הער עס אויף שטופן, שטעלט זיך עס אפ. פארדעם אז איך ווארף למשל עפעס, איך איך I apply א force, און ס'פארט, און נאכדעם איך הער אויף, ס'פארט, שטעלט זיך עס אפ, ס'שטארט זיך אפ, it slows down און ס'שטעלט זיך אפ. און גאלילעא האט געמאכט פארשידענע experiments אויף שיפן, ווי ער האט אויפגעוויזן אז ס'איז נישט אמת. בעצם דארף נישט עפעס א force כדי ס'זאל פארן. אויב עפעס זאל פארן אין א constant motion, ס'זאל פארן אויף א אויף א אויף א, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט אויף אידיש א constant motion, אויף א, anyway, אויב עפעס זאל פארן גלייך, דארפסטו נישט דארפסטו עס נישט בעצם שטופן. דו דארפסט עס נאר, די סיבה פארוואס א זאך שטעלט זיך אפ נאך דו שטופסט עס איז ווייל ס'איז דא א אנדערע כח וואס שטופט עס אין די פארקערטע ריכטונג, דאס איז friction אדער air resistance וואס שטופט עס און שטעלט עס אפ. אבער ווען נישט דו האסט air resistance און friction איז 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 עפעס וואס פארט פארט פאר אייביג. און בעצם אין יענע צייטן ער האט עס מוכיח געווען אויף אויף א שיף און אזוי ווייטער, אבער היינט איז פשוט אזוי היינט אין space וואו ס'איז נישטא קיין לופט און ס'איז נישטא קיין air resistance אז דו שטופסט עפעס גייט עס טאקע פארט עס פאר אייביג ס'שטעלט זיך נישט אפ satellites אזוי פארן זיי ארום די ערד ווייל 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 ס'איז נישטא עפעס וואס דארף עס אפשטעלן און זיי דארפן נישט האבן כסדר א כח וואס שטופט עס. און דאס איז געווען זייער א דאס איז געווען א נייע וועג פון אנקוקן. און שפעטער געקומען און און ס'איז אויך געווען איינער וואס האט געהייסן קעפלער און ער האט, ער איז געווען א astronomer, און ער האט observed, ער האט געזען אז ס'איז דא דריי געזעצן וואס זענען מסביר ווי אזוי די planets פארן ארום די זון. דריי געזעצן וואס זאגן ווי אזוי ווי אזוי זיי פארן, ווי שנעל זיי פארן, ווי ווי גרויס זייער orbit איז און אזוי ווייטער. ער האט נישט געגעבן קיין סיבה, ער האט יא געגעבן א סיבה אבער ס'איז א פאלשע סיבה וואס ער האט געגעבן, למעשה ער האט נישט פארשטאנען פארוואס ס'געשענט, אבער ער האט געזאגט אז ס'דא די דריי געזעצן, so Kepler's three laws of planetary motion. יעצט די גרויסע חידוש וואס איז געווען, און כ'מיין אפשר דאס וועט מען לאזן פאר די נעקסטע ווידיאו, אז ס'איז געקומען די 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 גדול פון פיזיקס, די מייסד פון modern physics, האט געהייסן אייזיק ניוטאן, כ'מיין אז ער האט געלעבט אין די seventeenth century, און ער איז געקומען און צוזאמגענומען די אלע ideas אין איין framework פון פיזיקס, און ער האט ממש מייסד געווען פיזיקס אלס א גאר שטארקע science, און ער האט ער האט אויפגעוויזן אז ס'איז נישט נאר וואס זאכן רוקן זיך אין די הימל, ס'דא די planets און די זון און אלעס, און נאכדעם זאכן רוקן זיך אויף ערד, ער האט גענומען גאלילעאו'ס געדאנקען, און ער האט גענומען קופערניקוס און קעפלער'ס געדאנקען, און עס אלעס אריינגעלייגט אין איין סיסטעם, און געוויזן אז בעצם אלעס וואס רוקט זיך סיי אויף די ערד סיי אין די אין די הימלען, אלעס ארבעט מיט איין סיסטעם מען קען עס מסביר זיין מיט מיט די זעלבע מיט די זעלבע געזעצן, און דאס וועט מען צוקומען צו רעדן מער אין די נעקסטע ווידיאו.